nishimiye kuba ariho Imana yamitiyemo. Gusa reka ndakureke beya. Ndayakomanda kugora sibyo? Sawa? Yarega ijwi ryawe niyo ndirimbo yanje yonyine nkunda. Iyo nshaka kumviriza indirimbo nziza indura. Kumviriza voice yawe. Wamaze kuntunga iki? Niwe musani wenyine mfana. You are my Beyonce, uri Rihanna, uri Shakira, uri bose. Wale wamevye twafuye nyana mwe imisi ibintu byo gutembera bisigaye bingora kuburyo ibyo kuza ngahe wacu bibi impamvu yo kutagitembera sabase gusa nari gusona sinaje wagize neza kandi mbona umenga sinzi abungira ibintu Mike yambwiye nivyo cyangwa yarambeshe sibiki Vicente ko ndayifise bwambwiye ngo wowe wifuza ko muyikura none rero ndakubaza Mike nawe ukunda gusumba kuvyibaza niko katashaka umubyarira umwana Bella shobora kuba navuze ko ndashaka ko tuyikurayo ukumva ko musaza wako n'aba namukunda system Bella kuba inda ngomba kwikurayo nibize ko musaza wa ndamwa ndetse n'umwana afise mu nda suvuga ko ndamwa ariko imbere ko dukora ibintu turamanza tukavyanaliza ukamanza ukaraba mbeho mwana agira avuke agira avukire kazutsa kiwe naka nanda kubaza Mike nakina kwima arakugaburira akurehira inzu none umwana niwe azomunanira haba ufise indi mpamvu ushaka kuyikuramo Mike musaza wanje nanje nenda kuri cyawe umushiri wawe ariko byentera umugabo wawe nako ni n'umugabo wawe ko mufitiye umwana Nyoza. Kutavuga babaye. Shana mfamenga sinu zishe mu mutwe ko biriruka. Kubera. Mfamenga hari ibibazo byinshi nafitiye nyinshi. Jenny. Muri kano kanya ndi imbere yawe. Kambwiye ko ndi nyinshi ibibazo byawe. Ushobora kumbaza. What's again? ¿Qué pasa? Red. Green. Ona abahungu benshi bashaka gukunda abakobwa kubw'impamvu nyine tutabeshonyera umuhungu ukunda amaze kubona ubwambure bwawe acurangitse akaguta ushinda kwingenza niba ari uko bimeze mba afise ubwoba bwo kukubura Rose. Reka ndaguhamagare mu izina naho wakumva ko ibyo ndavuga biri serious. Rose. Echanza nyiwawe seki. Kandi
dufitanye projet ndende nawe pe urugendo ruracari rurerure sinumva ko vyoherera ngaha mfise byinshi nshaka gukorana nawe utari ibi kandi ndi umwe mu batahuye ko wambaye ikirezi amenya ko cera apana ko gitera naratahuye agaciro ko kuba ndagufise kurungo ntugire ikibazo ndi kumwe nawe ndakwizera sawa hari byinshi muganira wowe nawe nk'umusaza wawe nanjye hari byinshi tuganira wowe utabutse bivuze ngo rero ntabwo muzi cyane kundusha ndetse murabivuganye kuko ndibuka ukuntu yari ashavuye ababaye yahatse no kunkubita ndiko ndakudefanda nta mpamvu ariko hari ubuzima tuba twarabayemo tuba tugomba kubana wacu n'abapfukiramo ubuzima nakuriye musinkeneye ko umwana wanjye nawe bapfukiramo ngo ababemo ariko nakubwira ikintu kimwe urashobora kuramo uwo mwana akagenda tugahomba umwana wa petit frere nawe mukajana tukaguhomba ntamvu uzo wangukiye hehe bisa ntacyo bimbwiye nindayikuramo nkapfa igihe canje kizoba kigeze kumenga warihevye oya ntabwo nihevye okay nyamba mwabivuganye na petit frere kumva cyo mwavukorana nta kundi cyose nobabutse amahoro gift trust me nizere nyine ndabyishimiye anashira impamvu ndakubwira ibi byose nako nashaka kuguhomba sheri uramfise ndabaho pe sheri nanjye nzi agaciro kawe kandi ndanyuzwe n'imishumayi kandi nibagira imana izonyibutse buri kintu cyose mfise ngaha mu nzu wanje nibagira kizonyibutse ahandi nzotaha muhira ninjiye mu nzu ikintu cyose kiri ngaha nkumva amajwi ambwira nyibutsa ko ndi umuhemu ko ndi umugome love you so much love you too babe thank you si cyiza ushaka kumuraba kuva warabiye niyo mpamvu wanzanye hano none impamvu nakoze hano narakubujije kuko nabajya abahungu babiri ariko ntibigeze unyumva ariko no musi ndiko nuva amakuru ambwira yuko ofisi inda yabajya abahungu babiri none nari iyo nda ni yande Moses kumvise ngwinda ni gitangaza ni Yesu Kristo yavutse cyangwa yazutse igitangaje mwivyo ni giki ni gitangaza nyene wowe nta mugabo ofisi niharagira ko twarinda nzo nzo ni gukunena abahungu babiri ndiko ndabaza none hagati y'abajya hungu ya Mike na Tony nyine iyo ndani inde ariko no kuragomba kumbwira umuco Moses kuri gushaka ibibazo ubundi ndagerageza kutagwa ibibazo ndagerageza kutagwa amastress ngerageza kukwegeza kure ibibazo ariko ugagomba kuvyiha urashaka nkora iki ibibazo vyanje naho bindekire ukonde nivyo nkora vyihoze ntaco bigutwaye yale ndavuga ngo kuhamagara ku kakanu ariko buri gihe cyose nama nakubwira name ndakugaterekana urukundo rw'abajya bahungu babiri nabwo wigeze unyumva na katona uno munsi ofisinda uzobaho gute wewe maze sindakubaha kandi cyane ariko kenshi urakunda kugerageza kwihangana kwanje ugerageza kukubaha kwanje hari umusinzi wava ndavyibagira ndabirengeko reka kumbaza ivyo bibazo nimba wavyumvise bifate gutyo none ushaka ko gwiki okay
Lali buri kintu cyose uhura naco ntuzungire ikintu na kimwe Moses Baslene ngenda mbe n'amakesityo ya wadahera ya buri mwanya ya buri mwe ndarabiwe. Okay sawa buri kintu cyose kizoga naco uze wimenye ntuzungire ikintu na kimwe Bebe koze cyane ko imvereke Anakimariko anataka kuvyumvira kuri imvera ivyumvira vyiza nta munsi n'umwe nigera niyumvira ikintu kidafise iterambere amashara ashaka kubatsa kumbatsa okay ndakumva hari ibintu mbere yambwiye by'ukuri kurapanga mariage yanje nawe sinzi ko ibyo naba naganiye nawe yabikubwiye ntavyamutse arabikubarira byaba byiza ubimbwiyeho Michael ataburyarya atake ndagukunda niba uvyizera cyangwa utavyizera ariko ico nzi ico niko ndagukunda ariko kuba ndagukunda nivuze ko nitegwa kugira mariage ujya uribaza yuko ugiye ndi umwana muto aya sikuvuga gutyo nashaka mariage Gogo nizere komeza neza afite ndakozanya hano kwa ngo tuganire shaka tuganire ku byerekeye Lali ndiko ndava amakuru ko arafise inda ariko jewe ndiko ndamubaza Lali arandaraguriza ashaka kumbwiza ukuri buri kintu kimwe cyose ariko ndaza kuri umugenzi wiwe peut-être nshaka kubwiza ukuri kuko nakimeze nico kituma nakozanya hano kugira ngo ushobore kumbwira buri kintu kimwe cyose Gogo hagati y'abajya abahungu babiri Lali barakubwiye nyine cyanda Moses mvugishije ukuri mushika warugaye umutwe ni umuntu afise umutwe wugaye nanje nagerageje kubimubaza kenshi ndamubaza Lali ushaka kumbarira iyo ndawutwaye ni yande ese hoho iyo ndutwaye utegura ko bizogenda gute ndinginga ndamubaza yambwiye ko atazi nyene iganda muri bajya bahungu babiri ngo nawe nyene umbwiwe ntazi wamuteye inda ico ariko arategura ciganda navyo nyene yambwiye ko bitandaba ayo okay ariko nuko biruko ndaza abakobwa kenshi na kenshi iyo muguye mu izo ngorane muragerageza kubonera uburyo mushobora gukasha ico kintu kukinyegeza ntikimenyekane hari amakuru ubufise ko iyo bagomba kuyikurayo canke azere ku mwana akavuka koko ntumbeshe no nta na kimwe ndabiziko nanje narabimubajije kenshi ndamubaza ndanamubesha kuko ndamubwira yuko numva ico nomufasha ko nanje no yarambwiye ko atakintu na kimwe nawe nyene ashaka kubimbwira ko gusa bitandaba bidakeneye ko ndamwinjirira mu buzima okay ntaco reka turekane n'ibyo hama umeze gute rero meze neza ndabona wabizubera ukuntu nyine ufise utuntu dutuma umuntu aja mu bintu
merci sadiriza nkuru zawe gamana yatari naho waberesha waranabyibushe sinzi ibyo usigaye ufungura Besa fere kusanya nywele. Kandi funny. Bebe, nyine dukunda kugira tubwire icyo dushitseko ariko ntabwo bivuze ko umuntu mukundanye nyuma y'iminsi ngaho uca mupanga amahayaje. none dukundanye kira tuzashike kuki? Dukundanye nyine kugira tubwire icyo dukozeko. Bebe, umviriza ndakubwira ikintu kimwe. But I love you. Ndabizi. Ariko nyine ntabwo nitakunda gusoza. Please, Razi, nzokubera umugabo mwiza cyane. Nzogufata neza ndaguha agaciro. Shiri nzoguha ubuzima bwiza. Please. Bebe. Bebe, nifuriza kwanza. Nifuriza basi mu munota umwe nyumviriza. Shiri, nifuriza umunota umwe basi ndagusaba. Bebe, burya sindakonsoma ibintu byinshi. I know. Ibaze rero tugize mariage akajyamo n'abana. Ese ko abana ari consommation nini rwose? Bebe, nta kazi mfise ntaki twese tutuba tuhanze igishowe kigeretse ko na mushiki wawe. Ariko sinibaza dépense niza ari kibazo. Bebe, ndagusabye sivuga ko je nagukunda ariko reka ibintu tubitware buhoro. Igihe nikigera tuzabona Michael ndagukunda. Okay. Nama ndabivuga buri munsi. Urukundo ndagukunda rurimo icyizere cyo gukora. I love you. I love you.